Чыс хана тӧменің кічіг араласчылары 6 частығ хызыҷахтар студиязар ікінҷі чылы чӧрчелер. Пу тусха олар сіліг теелбектенерге ӱгреніп алғаннар. Хореограф Анна Тинникованың чахығларын пір теңе иптіг толдырарға сыданчалар. Оолах-хызыҷахтарны піди кічігдең сығара теелбек саларға ӱгрет пастирға итче Ағбандағы музыка колледжі. Мында Хакасиядағы чайаачы олғаннарның «Пас хыс» академиязы тӧстелче. Ол кӱскӱде ізен азар. Полған на ӱгренҷі алынҷа хайығ салалар. Кӧзідімге, хореографияны ікі ӱгретчі апарар. Пірсі кӧзідер, ікінҷізі паланы тӱзет турар, кӧніктіріглерні орта толдырарға ӱгредер. Ол саринаң толдыра паза уғаа тӱзімніг тоғыс апарылар. Занятиелер иртірерге ікі аудитория тимнел парған. Ікізін сентябрьға читіре тыхтап саларбыс, тіпче искусство институдының устағҷызы Светлана Окольникова. Академияда ідӧк сарнирға паза чатханнаң ойнирға ӱгредерлер. Халғанҷы туста олғаннар ӧӧнінде хомысха тартылчалар. Хакас чонның ӧӧн кӧгтиріне хайығны ідӧк кӧдірерге кирек. Ол сағыс пӧгіннең кічіг чатханистер школазы азылча. Чатханнаң кічігдең сығара ӱгредерге чарир. А олар, хайди тирге, олар ам даа асхыстар, и ол ниме, хоостыра, мин сағынчам, уғаа мағат полар ойыны, оларның ойыны. А мында пістің алза ол именно традиционный тадар, ниме, кӧглері, чатханның кӧглері, ол сидік ниместер. И оларны ӱгрет саларға, мин сағынчам, оой полар. Аннаңар піс прайзын сахтапчабыс, киліңер, а піс ӱгредібіс оларны. Пу хызыҷахтар чатхан хылларын пастағызына тарт кӧргеннер, анаң хынина кіріп, ибзер-наннарын даа ундут салғаннар. Іҷе-пабалар палаларын кӧңнілерін кӧре чатханға чӧргізерге тимделер. Академиязар таллағ 2 кӱн иртер. 26 майда обед тузында 12-14 частарда, 28 майда тізең иирде 17-19 частарда. Таллағ иртіп алған палаҷахтар искусствозар пастағы халығ итіп пастирлар. Наа проект чайаачы устарны пос чиріне ӱзӱгі чох тимнир пӧгіннең кирілче.